Ya, nyang ketiga lôn wajib nyoe, ha? Ya. Nyoe. Yang ketiga, maka kataku, redhakan olehmu daripada aku jika aku perbuat. Maka tiada redha mereka itu akan aku. Sigoe teuk. Yang ketiga, maka kataku, redhakan olehmu daripada aku jika aku perbuat. Maka tiada redha mereka itu akan aku. Ya. Di geutanyoe, redha olehmu daripada aku jika aku perbuat. Maka tiada redha mereka itu akan aku. Nyoe kan bahasa kinayah, tercampur dengan bahasa majaz. Tanyoe geuredha, geuredha akan daku. Maksud daku di sini adalah ureuëng-ureuëng nyang geuredha lé tanyoe, ureuëng nyang berbuat taat. Tapi dia terbalik, maka tiada redha olehmu akan daku. Maksud jih, nyang peubuet taat nyang hana teuredha, nyang teuredha, nyang hana peubuet taat, nyang hana peubuet taat. Ya, ka jeulaih tadi. Nyang keubeunaran nyang geuyue lam agama. Nyang ampôn kuaji. Lagée nyan. Idon na taeu beutôi fakir, taeu miskin, ka sunggoh peubuet taat. Nyang geuyue redha keupada jih. Oh, ya taeu sejih kon fakir, na lah rezeki, tapi hana taat jih. Nyan han pih teuredha keupada jih. Ya, tapi tanyoe nyan nyang teuredha. Maka, meunyoe nyoe untuk nyang fakir nyoe nyang kuat peubuet taat, adak tajieb-jieb kupi, payah tabayeue tanyoe sabe-sabe. Tapi meunyoe memang nyang nyoe, na tulak tarek dalam bahasa nyang laén. Uroe nyoe tanyoe bayeue, singoh jih bayeue, lusa tanyoe bayeue lom, lusa raya bayeue lagi lom. Cuma nyang taat nyoe, uroe nyoe jih bayeue, singoh baru jih bayeue lom, lusa tanyoe bayeue lom, kemudian tanyoe bayeue lom, tanyoe bayeue lom, tanyoe bayeue lom, mana-mana lah kadang-kadang. Ya, maka geupeugah lé khatim nyoe, tanyoe salah bak peuduek teumpat jih. Padahai dengan sendiri jih leubeh keudroe untuk tanyoe. Cara itu na bak Allah Taala nyang hana tatu'oh lé tanyoe, nyang geurahsia lé Allah Taala. Ka, itu yang ketiga. Yang keempat, yang keempat, maka kataku, jangan kamu tegahkan akan aku jika aku perbuat, maka menegah mereka itu akan aku. Jadi, apabila lé tanyoe geupeugah nyang keupeuet, kataku, jangan kamu tegahkan akan aku. Ureuëng nyang sudah berbuat, maka hana leubeh tegah-tegah. Jika aku perbuat, maka tegah mereka itu akan aku. Nyan nyang maksud jih maksiat. Apabila ureuëng peubuet maksiat, maka geuyue tegah. Tetapi ureuëng peubuet ibadah, maka hana leubeh tegah. Maka itu terbalik. Ureuëng nyang peubuet maksiat, nyoe nyang hana teutegah. Nyang peubuet taat, nyoe nyang teutegah. Ya, jadi beda antara peugah ngon di lapangan nyoe sangat-sangat itu jauh berbeda. Wa ila yang terakhir itu yang kelima, maka kataku jangan kamu seru akan daku kepada barang yang tiada redha Allah Taala, dan jangan kamu sakiti akan daku, maka menyakiti mereka itu akan daku. Maka aku tinggalkan akan mereka itu dan kerjakan dengan kehendak diriku. Ka keuh tapeubuet laju tanyoe keudroe, peue nyang keuheundak nyan tapeubuet laju, tapeubuet laju. Artinya, tapeuturot hawa nafsu. Maka di situlah nyang sangat geularang bak geutanyoe untuk menuruti peue nyang kata hawa nafsu tanyoe. Nyang keujeuet inti masalah huköm bunoe, watée tanyoe jak beuteumpat di ateueh rem, beuteumpat di ateueh garéh, nyan inti dasar masalah. Ya, nyan na nyang peureulée dipertanyakan keudeh. Hana. Ku saya ni, ulikot hana cit, meuhana cit, untuk sementara ka jeuet nyoe ilée. Wallahu a'lam bissawab. Ya, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala